Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisen da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama dito'y programa tayo Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Kas iti sigod, makablaawan kayo manan amin nga awan ti malabsan. Naragsak ngayon kay panagdangdangeg kakabsat. Ti surat ngayon ta ikan biyagita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailinga di tinagan Asina, manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin kayat kaman pay akablaawan iti naragsak ken nagasat nga aldaw. Kastameten kadagiti padak anaayat adumdumngeg ditoy programa. Ilinged na kumalatan itinagan Asina. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ibinglay tinagbalin a padas ko. Padas apatsyek a makaibati iti adal ken liwliwa kadagiti amin a makangeg. Jak nakalpas iti panagadal ko, isu nga panag-impakilaang itinateng tinagbalin at trabaho. Agalis-alis saklaeng kadagiti pwesto nga agimpaki iti naduma-duma a klase tinatnateng. Agingga nga inaramnak ti maysa kadagiti nagbalin a boss ko. Iso ni Lemuel. Inauna daytoy iti 10 atawan ngem iti siak. Nasingpet, naanos, nagaget ken naasikaso unay kanyak ni Lemuel. Isu nga tiyak nga roden pinaluspusan ket nagkalaysa kami. Iti las-o ti 3 atawan a panagden nami, naaddaan kami adagos iti 2 nga anak. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Bakit? Apa ati pa naring dagiti ubing. Inton ko nga maladaw damanan na mapanag-eskwela. Nakaluto akon. Tiingam idan, tagigiddan tayo namangan. Ay na, Sabado ita na kay. Anya? Sabado ya? Ay, kunat no Lunes. Ay sus, kita ang manday ta. Gapo iti sobra aki nagagat mo. Malipatan pa yan kaldaw. Ay, nagloko na. Sabado gayam ita. Katuan. Kita sang-sangwam ta nagdakkel a kalendaryo. Ay sus, lumakay kan at talaga Lemuel. Ay, huwan nga rod. Ay, una yan. Kasla nagbayag tiyal daw Sabado gayam magpaiso ita. Na, takas na di ka pa'y mamati a Sabado ita. Nala, umunak nga rodan amangan. Masapa ko yung mapanay pwesto. Tapno masapa mat ang makarga dagiti nateng. Ay katuan alakay. Sakto mat sumaruno inton madamdama. Urayak pa'y ni Nancy. Tapno adda kadwa dagiti ubing. Sigati makamo, bakit? Bakit? Agpabiskayak inton bingat. Amang abutak ti 2 aging gatalungal daw ijay. Urayak nga minti isang at kuha natang kalpasan ti pa nag-deliver ko. Kasanon nga'y dagiti mai-deliver iji ordaneta lakay. Inawaga ko ni Rene. Iso pala ti kadwa magpa-ordaneta inton bigat. Ket iso nga rod Bilinam to ni Nancy. Ta iso pala ti makamu kadagiti ubing wen. Kasaritam to mo ti ni Brenda. Ta iso pala lang ti makamu iji pwesto kabayatan ti kawan ko. Wen, awan rumba nga pagdanagam. Ammo damat ket ditar aramidan na. Nairwamdan ang mapampanawan no kasding agbiyahe ta. Ay, hunmat gidya. Hala, maturog tan. Tapno di ta mapuyatan. Masapa ta pa inton bigat.
Nancy, si kapay laang ti makaam mo kadagiti uping, wan. Di mo itulok nga agbabad da iti cellphone. Paturugam ida masapa. Wen manang, awan rumbang apagdanagam. Matungpal, dagiti bilin mo. Agyaman naknukas na. Diyak maipasigurado no anyan to nga oras ti isasangpet ko. Amangan ngamin no matraffic kami manan. Awan parikot iti dayta manang. Siya kon ti makaam mo kadagiti awawir ko. Nasayaat nga rod no kasta, Nancy. Sana bale, nayunak to ti itod ko kan ka nga allowance mo. Ah? Ay kat pagyamanak unay no kasta manang Sheena. Ala, panawan ka na. Si kanti makaam mo dito'y balay. Adumot ti mailuto amakan ijay ref. Wen ka di manang, no problem. Siya kon ti makaam mo. Sila, cellphone mo sa jagun unay. Itay pay. Aywan tatang, nalabit adagiti customer ijay pwesto dagita. Pwede mo sungbatang kay. Ang mga no importante matibagada. Wan tatang, awagak tulat ta idan inton madamdama. Palpasok pa ito aramida. Kalpasan na, agrubata kun amapan ijay pwesto. Pwede pa simang pa nilimway. Saan pa'y tatang? Nangitulod iti natang ijay Vizcaya. Kas iti sigod, ang mga no abutan naman ng tidwa aging gatalong aldaw ijay. Urayan na matlaang ngamin dagiti isang at naanatang tapno mamaminsan ti biyahe na. Sa bagay, ay nagagata talaga ni Limwail. Iso na lang at akanayon mo ti kaawan na dito'y balayaw. Ay na, no siyaklaang amay sa, nairwama kong tatang. Kas diyan manipod pa'y idi saan kami nga agasawa. Wan makidi Bili baka talaga iti kinagagat na. Iso arumbang laang mait aso badam iti kinasaya at ti asawa manakaw. Aywan matatang. Iso matar aramida. Responsable akmat nga asawa ken ina dagiti do nga anak mi. Nasaya at mo at tasimangpot kan, Limuel Baro. Ada kayo matgaya, mama. Wan, inawagan nak ni Nancy nga umay mangkadwa kadagiti uping. Masapa ka no nga minti exam na inton bikat, iso anasa pa mata nagawid. No kasta, di pa'y simangpot ni Sheena? Awan pa'y matngarod, ti amok akat nagkuyog kayo. Saan da kayo kano ang makontak ni Nancy itay malam? Iso asya kung tinawagan na. Kasta ka di? Hala, maturog kayong dito'y balay. Inton bigatan ti panagawid yo, tani rabiin. Wan nga rod. Rabiin at ngagpaison. Sakat makaturturog ako. Mat ngamin, mama. Balay to'y ayan nyo. Siguro, pawid mo ito ni Sheena. Narabyan da siguro nag-deliver. Amangan ngamin no atid dugman ng tipila. Ayun, siguro baro. Wala. Huwag kayo maturog, mama. Siya akong timanguray ka ni Sheena. Atong sakit customer mo ita, bakit? Itay ka pa'y atex dita, Ay, uwan nga ron. Agsasarunod agiti ag-deliver kan ag-order iti natang lakay. Nasayad no kas na bakit? Blessing amin dagita kadata. Uwan apay, di ka kadi agbiyahe ita. Saan pa lang? Impasublat ko ti biyahe. Ag-repair kami ita. Kaya aday welding ko. Kasta ka di? Inawagak ni Rene. Iso ti kaduak nga ag-repair iti truck. Ay, agluto ka man iti hotcake. Tameriendaan mi. Kaya agluto kan tumutan iti pangaldawan tayo. No kasta, saan matlaang agbiyahe ni Rene ita? Saan pa lang, Iso nga ti kaduak nga ag-repair. Awagan man kay din ni Randy. Iso pa lang kag-deliver kan agangkat kadagiti natin. Iso da pa lang ka ni Marie. Iti kasta, makainan na ka man, bakit? Ayun, alakay. Sige, taawagak nga rod ni Randy. Hala, tani, siguradong agmalmalam kami nga ag-repair. Nang runa, katada pa i-welding ko. Rene, api nga da ka dito eh. Shh! Di ka natagan eh. Rene. Kailiw ka una yan, Sheena. Rene.
Kani, pangasim. Saan aditoy? Ang mga noomunag ni Limuel kat makita na ta. Awan tirong ba nga pagdanagam? Saan nga mo nagditoy? Di na basta mabali na panawan ti wilwilding na aging kamalpas. Ay, wan. Ngam agparbang ka kuma. Saan aditoy ko nakmat? Pangasim. Abay, di ka kadi mahiliw kanyat. Kaliliw ka ah. Ngam saan kumamat nga iti mismo abalay ni. Pangasim rin eh. Sige, rumorkan. Ang mga nubirukan na kati asawa. Saan ko nakmat? Mabiit lang kay to'y sina. Ay naaldawan sina. May sa oras mo sa dita sa angot ti sarmingan. Ah? Saan matatatang? Anya nga saan? Kano nakalablab basit ta si Pimon nay. Itay kapailan di takiday kas kada kurimat-mat mau. Ay apaw, mabuong tonta sarmeng iti ka sa sarming mau. Napintasak matlaan ka di tatang? Makadlawak sa ita mampay akas ta ti pamay ama mangurnos iti bagay. Saan kamit akas ta sigaw? Ni tatang mo't, sigo din nakastuyak. Saan nyo lang siguro ang madmadlaw. Di nakman paglulukwan sina. Mapan kapay laeng, agsubsobli akon. Tatang. Ay, sina di kagar-aramid ko nakmanan. Agpanunot ka na sayaat. Di kagar-aramid iti pagbabawyam to iti mauding aldaw. Ay natatang, di kay kadiagdanag. Awan dakas ngar aramida. Nasingput to'y anak yu? Siguradwam lang, sina. Nay, narabyan ka ba kahit? Da ka matgaya man, Limuel. Wen, ado kami ang nagabuno. Iso nasapa kami matanal pa sa Jigardain. Awagan ka itay. Sunduin ka kuma. Hindi ka ba't makontak. Iso nagdiretso ako na nagawid. Ay, wala kay. Nalobat nga min ti cellphone ko. Kasta ka di. Nangan kan. Yung kapay mga na. Imbat tiyanda ka iti sidam. Nagluto kak iti kukod. Linaw kak iti munggo. Ay, wala kay. Nabsugak pa'y mat. Nangan kami pa'y ngamin iti restaurant. Kadwak dagiti trabahador iti pwesto. Naimasan mi matan tinag-inistorya. Iso anarabyanak anagawid. Hala, yung kakaroon na nagpulas sa maturog tan bakit? Arabiin. Ayan ti asawa, banak ko. Dinagas ni Jonah itay bigat, mama. Masansan mat ti irurarda iti da ichay at Jonah. Mapanda ka na magpaparlor, mama. Na, anyat ko anda ichay ngay. Agpapintas da siguro. Agpalinis iti kuko, kasjay. Ay, yak kurso na dati gargaraw da ichay at Jonah. Suruan na matan nga agbulakbol ti asawam. Sapay mahilig nga ag-short pant iti nakakitkiting. Santo agbado iti hanging kat nakadakdakkel mo at ti buksit na. Sakat kastaunay alabasit ti bibig na. Matidog pa'y dagiti kurimatmat na. Ay sos Mariusip. Katatao namat mama. Ay na, inton kuan maimpluwensyaan ti asawam iti dayja Jonah. Sapay agduduma lalaki ti kakuykuyog na. Saan mat siguro? Nasingpot ni Sina. Amo ka din ang tumarami ti pampanunuto niyo, mama. Dakkel ti panagtalag ko iti asawa. Sina bakit? Saan ka numot asimrek ni Rene? Nag-text ka di kan ka? Ay, awan mat imbagbaga na kanyak lakay. Naglokon da dya tao. Uray ko mamat no umawag o nag-text man la ko ma. Agur-uray dagiti ahente iti palengke. Padasak akong takan lakay. Amang ankit dimot no saan pa'y anak kariing. Baka naging inumdaman ng idinalpas daan nag-deliver iti rabi Nalabit na kasta. Ang bayamon. Siyaklatan ti mapan mangalak ka dagiti simang pata natin. Ayaw kayam, sumurot ka? Ay kwa, saanin lakay?
Adda nga min lakad mi kiniin San John na inton madamdaman. Kasta? Wan. O sige. Siya akong timapan niya pwesto, bakit? Wala kay. Sana bale ta addamot da Brenda ken Marie Ijay. Ni pailaang randi ti ayabam amang kadwa ken ka. Apay nga itaka lang, Sina. Ito ay apay lang ang gururay. Ay napasensya kan Rene. Masapa ako ma. Ngam nasapa mo't anapantiin na ni Limuel iti balay. Iso ngayon na si Kasok pa'y. Amangan ngamin numakadlaw. No basta panawak lat na. Okay. No problem. Tinapatag katatakan. Kailiw ka una yan, babe. Kaslay patay ko tijakpan nakakita kan ka iti sumagmamanungal daw. Anya? Abay, di nakadi kailiw. Siyempre, kailiw ka matunayan, Rene. Nagtapay Saan adito ayan kiritaw? Narigatan, ang mga noda makakita ka na ta. Alala, nagkarodan. Tarasan. Amumat abalayan. Agmay-may nga anak ko ni Limuel. Numabalbalin, jak kayat amadadaal ti binukal na pamilya. Isa pa nga asim tabagbaga am ti anak mo. Ay, wait na balayan. Katsa konti dumawat, iti pasensya. Gapo iti kasjayngar aramiden na. Ay, jak lakit di agbidot iti nakita. Kinapudno na, nasakit tinakam ko kinisina. Kasla napukaw pa'y kitdin ti respeto kan ko na. Nga masapol nga agtanang akpara iti anak ko. Jak kayat nga isunto ti pag-iistoryaan dagiti tattao. Ay, abalayan. Sikapay laang tinangibagak iti daytoy abalayan. Jak pay laang imbagakin ni Limuel. Ta sigurado agulo ti mapasamak no bilang laang. Amumat ti kinasingpat na. Ngam sabali day tiyay numakaungat. Isa pa nga asim tabagbagaam ni Sheena, sakbay amaladaw ti amin. Hindi ka madanagan na balayan. Kasaritak ni Sheena apaman na sumangpait. Agyamanak abalayan, katsapay kumatadanggan na ka. Ikarigatak alipatan tinakitak, nulakit di tasinaan nanday tiyay alalaki. Kat idyan namatan ti kasjay nga aramid na. Di met binagbagaan ka iday, Sheena. Tatang. Mangibabain ka. Hoy, sinaamon day jay arinay sakbay amaamuan ni Limuel ti may papan ka na kayaw. Kuha, tatang. Anya nga kuwa. Giyaman ka, tasan nga imbaga ni abalayan ka ni Limuel ti amain. Tadusaan, ang mga numapatay na ka ti asawam. Nakasingsing po ni Limuel keng ka, nakagagagayt, nakaanaanaos, ngam kasta ti subad mo keng kwana. Tatang. No da parikot yung agasawa, pagsaritaan yaw sa nakasta. Bimababayang kapay mga raw. Adan anak yaw. Kasta teraramidan. Agbain kamot iti asawam, Sheena. Jak ingagara ti amin, tatang. Nailawanak lang. Nailawan nga. Kinayat mo kidia. Dalang rod asawa mo, nagpadugsol ka pala iti sa balay, salbag. Tatang. Anya pala ti biro kami ti asawam. Adaminan kenkwana. Gapu ka day, talaklakay, iso nagbiro ka iti bubeng. Amum ka day, adakil apa ka ibabay ng tinaramid mo, Hindi pa'y mga ron abalayan tinakakita ka na kayo. Ay, namnay mahiblada ka na. Tatang. Ay, di ka man nagsangit-sangit dita. Putin yun, ti relasyon nyo iti day dya rinay. Kit ipamaisam nga si kaswan ti asawam kung nagitandak yaw. Nagbakasyon ka pa'y lang. Uray di ka pa'y lang mapan ni pwesto yaw. Tadama ni Brenda ang pagtalkan nyo ijay. Isaw, ti makamoy ijay. Uwan, tatang. Ikarik, sina ako ni Rene. Ngam kita kakasarita yun ni Mama. Tadi na ibagbagakin ni Limuel. No anyaman tinakita na. Ikarik, tatang. Agbalbaliw akon.
Diyan kun makisinarakin ni Rene. Katputdag matan ti relasyon mi. Pakawanindag ko matatan. Tisugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Ti surat nga intay kan biagita kat naadaw iti padas ti pagayam akayat na ti agpailinga di tinagan Afara, manipod probinsya ti Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kas pamabungad, makablaawan kayo man pay amin nga awan ti malabsan. Kas kadagiti padak nga agsursurat, kidawak nga ilingad na kumamat itinagan Afara. Tinak ibingla ita kat saan a maipapan ken ayat, no di kat maipapan iti nagbalin apadas ti pamilyak, gapu iti rigat ti biag. Miss F, marigrigat kami laeng. Innam kami nga agkakabsat, ngamda kami laengan kaniading ko ti adda iti puder dagiti dadakkal mi, gaputan ang asawa metten dagiti dua alalaki nga inauna. Timet dua pay adda iti sabali a lugar a makitagtagad. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi adda akon iti high school. Elementarya pay laeng met idi ni Jordan. Kastoy man dagiti pasamak. Nanang, eksamin inton umay alawas. No saan kami kano ang makabayad aging ga inton bigat, saan kami kano ang maka-exam. Orasyak nanang, masapul ngagbayad akong ititis paper me. Naibos pa yan ti papel ko. Pati lapis ko kat awanan. Bimasitan iti katatakar. Ay kwa. O sige, tagdis kitarak iti usarin nyo nga agi-examan na ko. Ningay tatang nanang, awan ka diti kwartana? Anya ngay kumati kwarta di amayo kat napaglan mo't asadot. Day talamang mangan kan agil-ilad ti kukuan na itagmalmalam. Di pa'y makatulong mo. Apay nga min asaan nga agtrabaho. Ay, jakman ammo di ta amayo. Ad-ado mo't ti sadot na. Ad-ado ti panagil-ilad na, ngam ti panagtrabaho na. Sapay kumata diyo tultuladan. Ngamin, awan masakbayan ti sadot akas kan kwa na anak ko. Nana? Sa anak akas dyan nanang, nagagutak. Mapanak to pagig extra ija karwasan no kas dyan nga wan klase mi. Uray syakmat nanang, nagagutak mat at tumultulong kada kayo ama panaglablaba ka naglaklako. Mala, baybay-an yun di amayo. Di yulatan ikaskaso. Talagaan na ito lang nanti kinasadot na. Di kayagdanag. Tasya kun ti mangipamuspusan para iti aramatin nyo nga ag-exam. Unay kamutan, Melchor. Agparparikutak iti pagbayad dagiti ubing iti pagadalan. Nasakitan ti ulok ngagpampanunot no sa dino ti pangalaak. Awan pa'y katmanin isa ang tayo ang inton malam. Ngam adda ka dito'y anak ka relax. Anya kumatnam naman. Anya ti kayat mong aramida kaya? Na, sika ti makuna nga ama ti pagtaengan. Rumbeng nalaeng nga rod asika ti mapan agdiskitar para kadagiti masapsapol dito'y balay. Kastamatan kadagiti babayadan dagiti anak tayo di pagadalan. Masadutak nga rod. Anya aklase ka nga ama kan asawa. Bisinamot ti pamilyam. Hay, makauma ti kastoy abiyag. Ura siya, nauma akmatan. Nauma akon iti kinarigat ti biyag. Kaya't kumatiag namay. Iso adinak man mandamandaran na kasta, Elvira. Tanong mauma ak, panawan kayo talaga. Anya,
Kasi kapay tinakarit amang ibagay, ti kasta. Awanan kay tiba in Melchor. Nay, adda kamot kasinsin Elvira. Apay, anya ti masapul mo? Ay, kuha kasinsin. Diyan ko nagpalpalikaw, pay. Umaya ko maumutang iti kwartam no dapan nakabalin na, Exam ngamin dagiti uping inton umay alawas. Ket awan aramaten da. Saan na bali tabayadak matlaadagos. Apaman nga da madiskitar ko. No kayat mo, mabalin mo't nga uray umay kunto ikaro babaan iti panaglabak kadagiti murangyo kasinsin. No kwarta abinulod mo, kwarta mo't nga isublem, kasjay. Ay katwan kasinsin. Awan parikot iti dayta. Basta pautangan nak. Kasapulak ngamin talaga. Iso na lang ta awan mo't kwarta kasinsin. Saan ka mat siguro atulang kasinsin? Ti kunak awan kwartak. Iso nga awan mo't nga rod maipautang kuken ka. Malaksid no. No anya kasinsin? Papursyentwam kasta ka di? Ay 10%. Anya? Ay sus, nagdakulan ngay kasinsin. Ay no marigatan ka, di ure agbirok ka lang iti sabali a pagutangam. Narigat mo ta basta papautangan kalatan nga awan maganap ko a porsyento. Nang runakat amukmat nga awan pangalaam iti pagbayad mo kasinsen. Venus, anak ko. Siyak nga rod, nanang. Imbag man ta nakaawid ka, anak ko. Wen, di magasak labiit. Agsubli akmatla ang adagos iti ayan ni boss ko. Adda nga min seminar nga inatindaran na nga asidag ditoy. Nagpakada ak labiit nga umay kayo sa rungkaran. Kasta aya, kat kumusta mo ti trabaho, manak ko? Kaasi ti Diyos, nasaya at matnanang. Ni Farah kini Jordan, sa dino ti ayanda. Ay kat mapanda nag-eskwela, Adtoy, idulin nyo ta ang mga numakita ni tatang. Imbaglaang nga igatang iti sidaan nyo. Ay nahagyaman ako na anak ko. Dinangag ti Diyos ti kararag ko. Kinapudno na. Parikot ko unay no sa dino ti pangalaak iti pagbayad dagiti addim iti pagadanan para iti exam da. Awan imposible iti Diyos, nanang. Pudno unay dayta anak ko. Uray kasano ti kinarigat ti biyag, di tay kumaumibat kinkwana. Ngamin, mamatiak nga iso ti mangisabat kadagiti kasapulan tayo. Kinapudno na. Kagap-gapok laeng iti ayandaan tim aremi. Mapanak ko maumutang, ngampulos adinak kinaasyan. Mabalin na kano ang pautangan, basta 10% ti porsyento na. Ay, una yan ni Auntie Remy. May samat day di arupat kwarta. Imbag tadi kay manugot iti kayat na. Ay na, kitnudan da ni umanugot akon. Ngam, kaslaad da ng lapod kanyak. Iso anagawid akon. Kit kabayatan ti panagnak nga agawin. Nagkarkararagak. Asapay kumatadapay sa bali awagas. Tapno makadiskitarak iti kwarta. Apag gusto mo tasimangput ka, anak ko. Day takot may sa apamanaknak. At talagaan na ayat ti Diyos kadagiti tao asaan ang makalipat kinkwana, nanang. Ay na, nabartag ka manin, Melchor. Kastam kadilatan. Talaga ka di nga awanan pagbalbaliwam, ha? Tawal na kaman. Sumanaw ka ako na. Nasipatan ka na eh. Makaumakan at talaga, Melchor. Di ka pa'y makatulong mat kadagiti masapsapol dito'y balay. Imbes ngagtrabaho ka, saan taday tamat umin-inom iti arak tar aramidam. Talaga ako na. Makarangrang ka nga. Makaungat ka, ngamin, mapaiswan ka. Awan pa'y ko na mat atulungan nak. Kit-kitaam lang arudan amarigrigata nak amang isaksakad iti panagbiag tayo. Irresponsable ka nga amakang asawa. Anay ko. Apay ngagsipat ka ngay. Katpud no matibagpagak. Anay ko.
Tingimat ko. Anay ko, nagsakit. Aksaw ka ba? Gayat mo ba yan? Nagnaumuma ka na. Ayok ka, Mel. Ay, ano? Ustan. May pang-orday tayo. Gumawalis. Pumanaw ka dito'y balay. Kat di ka nagpakpakita pa iti uray ka naman. Saan da ka kasapulan? Panaw! Manang, mabisinak una yan. Nagsakit ti tiyan ko. Kasla pa'y maulaman iti bisin. Anya? Ala, kasano da ito yan? Sapay awan pa'y mat ni nanang. Ay, mabit lang takitak no, dapay nabati ngayon na po iti kaldero, wan. Sige, Manang. Ay, dapay ina po'y ading. Mabit lang, kay gawan ka. Anya nga iti si Dak. Ano sampay lang taglabay iti asukar Tinapatag, makargaan ti tiyan mo. Bareng adnantun asumangpot ni nanang. Ada ihawid na ama sida. Sige, Manang. Okay lang. Basta makapanganak. Mabisina ka talagan. Ala, mangan ka nga ruda nading ko. Ala, kasano da ito yan? Nagngato matlat ta ti guri-guri yun, nanang. Anya nga iti aramidak. Di ka agdanag, anak ko. Patsik ama ikat matlaang dayto eh. Apaman asumamay ti agas nga empat umarmo kanya. Tinasayaan, labaran kayo. Barang tumulong amang pababa iti guri-guri yun, nanang. Sige man nga rod, anak ko. Aywan, apay, napanandya atim. Diyak man amo, nanang. Ang ano napanmanan iti karwasyan ni Tata Pido. Pasensya kayo noon. Talagang amin ajak pa'y kabailan ti mapan makitagad ita. Okay na ang nanang. Saan ngamin atila pampanunutan nyo? Iti kasta, daras kayo nga agimbag. Mabit lang Mangalak iti panglabar ko kada kayo, nanang. Aging saan pa'y anaimbag ni nanang? Ano sampay laang ti makitagad Tapno adda igatang tayo iti kanan tayo kan agas ni nanang. Uwan, Manang. Sabado matinton bigat. Masapak amapan iti ayang daan ti Rina. Mapan ko ibaga asya kung ti mangilaba kadag iti morangda. Isupay ti tangdan na kanyak. Sige. Urayan kan tumudla makawid. Saak mapan iti karwasan. Wen ading. Sumipngitan. Anyang iti pangrabyon tayo, Manang. Naibus ti bagas tayo. Iso nga inlugaw kung jabasit anabati. Iso ti kanan tayo inton madamdama. Nagrigat laki din ti agbalin na marigrigat. Naku namon, ading ko. Nung atasan a pinapanaw ni nanang ni tatang. Maamiris nga ta ni tatang tikas ti arigat tayo. Nang runay ta, tagsaksakit ni nanang. Tsaka mo Di ko namkit ding. Ang mga nokarkaro nga agsakit ni nanang gapu iti stress na kanitatang. Unay na ya tibiyag. La, husto day tan ading ko. Tirumbang nga ramidan ta. Katagagat ta. Kan dumiskarte ta. Iti kasta, saan tayo nga agbisin? Anya nga iti aramidam, Farah. Mulmulagatam matlat tandag iti nakadasar amakan iti lamisaan. Mangan kan Ha? Kuwaan di. Apay, saan ka nabisinan naglaba? Nabisinan, anti. Matlagayam. Ay kat mangan ka nga rudan Agkakaimas amakan ti anda dito ay. Namkas na jakmat makapangan. Pampanunotag ni nanang. Kastamatan ni ading ko. Mga anak iti naimas. Ngam isuda. Awan ka nanda. Farah. Auntie? Mangan kan kunakmat. Kwa auntie. Saanan? Jayak tulatan balay amangan. Agyaman aklaangan. Ay unay kalakit din nga ubing aya. Mala. Balkutom nga rudan dagita amakan tayawid mo.
Imbagla pagsasangwan yo, ijabalay yo. Ha? Agpaisuan ti Rina? Wen, malala. Palkutam amin ang dayta. Urayan naklabiit, tamapan ko alaan ti tangdan mo ang naglabawan. Ay, sige, auntie. Kat agyaman ak unay. Alas 5 kaya man iti parbangon. Bumangon akon. Iti kasta, masapa ka makaluto iti pamigatan mi. Ni, kasla damat tao iti kusina. Nakasasok. Ni nanang matiag lutluto. Ni, nagsapa kayo mata na nagring nana. Apay, naimbag kayo ka din? Wen, anak ko. Naimbag akon. Nalaing ngamin dagiti doktor ka nurse anangaywan kanya. Sigurado kayo ka din nga okay kayo, nana? Wen ko naklangarutan. Katagyaman akan ka anak ko. Noawan kayo kin ni Jordan anangaywan kanya. Kabayatan ti pa nagsakit ko. Jakla amun no anya tinapasamak ko. Awan anyaman na, nanang. Ipatpatigda kayo ngamin unay. Iso nga aramidan mi matngarod amin akabailan mi tap na agimbag kayo. Ni, saan kayo pa'y kumaunay ang nagpirpirsaan nanang ang mga numabagnat kayo? Narigatan. Agin na kayo kumapay. Itikasta, anay ti panagimbagyo. Wen ka di. Madlaw ko matkat no kabaal ako no saan tagtrabaho anak ko. Isong awan ti rumbang apagdanagam. Nasaya at matasimmangpat kayon anak ko. Nanang. Apa yan? Apay ngagsangsangit kamot ng Jordan. Ay, inuyaw kan kinat katawaan ka nung amin dagiti ka iskwilaan na, nanang. Anya? Nga mapay. Gapoy ti bukayo abalon ko. Kanayon kano abu kayo ti sidak. Ngamin, awan kwarta tayo ngay gatang iti karni. Ham, wano hotdog nga kasi iti balbalunan da. Anya? Uray dagiti ka ka-eskwela, nanang. Katkatawaan dakit din amapan makilablabada. Gwapo, kan maskulado kano ti amak nga napagklan mat asadot kan artet. Babaero pa'y kano. Saan lang nga dayta? Uyawan da pa'y tibadok. Puro kano daan. Diyak kano makabado iti baro. Puro kano inted. Ang pada tamanang katawaan damot ti but-but a uniform ko. Punas kano day jay sana uniform. Ala, huston an anak ko. Di yun ikaskaso dagiti ibagbagada kada kayo, Juan. Di yun lataidan panpansinan. Iga-edukit di tag-eskwela. Itikas na, makalpas kayo iti panagagalyo. Una nang, talaga nga iga-admit agadal. Itikas ta, makaturpusak, jak to pulos malipatan. No siya sino dagiti tattao anang uyaw, kunang tagtagibasit kanyak. Jordan, anak. Uray syakbat, nanang. Uray kasano ti kinariig at ti panagbiag tayo. Ikarigatak ti agiskwela. Ipakita kadakwada ang nagbidot da iti tao nga inuy-uyaw ken kinat katawaan. Wan, anak ko. Kasta ti kasayaatan nga aramidan nyo. Pagbalinan nyo akarit, wano inspirasyon ti pananguy-uyaw, panangkat katawa, ken panang tagtagibasit da kada kayo. Kang runaan ti amin, di yu liwayan adawaten ti panarabay ti Diyos anamarswa. Iti kasta, tulungan da kayo amang ragpat kadagiti arapa apyo iti biyag. Good morning, Principal. Kaya't dak kano akasarita. Juan, umay ka iho. Sumrat ka. Ala, agtugaw ka iho. Thank you, sir. Kinapudno na. Kinasarita nakti maestram. Apay ka no, sir. Ada ka di basol ko. Awan, iho.
Imbaga ngamin kan kuha na nga ibirukan na iti ubing amabalin ko nga ikan iti scholarship. Diyan napintas ti grado na, ken naragat nga eskwela. Iti kasta, sana masayang ti itid ko nga eskolar. Ha? Ket among kadi, asik ka tinapili na. Siyak ko na yo, sir. Wen, sika tinapili ti pagadalan nga ikan iti scholarship. Iso at imon panunutan ti pag-enroll mo iti kolehiyo. Ti asikas pumlangan, ket dagiti gradom. Nasken apagtali na edem anangato ti average mo, iti kasta. Saan ka maikat akas eskolar? Talawag ka di timbagak, Jordan. Wen, sir. Katagyaman ak unay. Dakil at tulong da ito'y kanyak. Saan lang apara iti panagadal ko? Nadi katagraman iti pamilyak. Agyaman ak, sir, principal. Thank you. Agyaman ak, Diyos ko. Adto iti tangdan mo ang naglinis kan naglaba, Elvira. Ay na, agyaman ak unay, Ma'am Rina. Awan ti rumba nga pagyamana, tadyak matintad da ita libre. Nagtrabaho ka mat. Iso arumbang nala nga itad ko mati umno asweldom. Basta, agyaman ak unay, Ma'am. Agyaman ak gapo iti kinasaya at kada kami nga agiin. Noawan kayo lang ang amang tultulong kada kami. Ay na, jaklaan mo no pangalaak iti pangbiag ko kadagiti anak ko, Ma. Awan anyaman na, Elvira. Aywan gayam, inton umay alawas ti ipapan ko ija Amerika. Agam mauray no kasta, kayat ko nga inaldaw kalata nga umay aglinis dito'y balaywan. Ay, iwan Ma'am. Awan parikot iti daytan. Agbati matkit din ni Dexter. Isunto ti pangipaw itak iti sweldom. Di na ngamin kayat ti sumurot ijay. Mas kayat na kano ti agiskwela dito'y. Kasta ka di, Ma'am. Wan, saan matkit di aradagsan ti trabahom dito'y? Aglinis, aglaba, kan agluto laan. Sikalatan ti makaamo amang diskarte. Basta ti kayat ko, agtali na ti kinalinis iti unag kenruar ti balay. Uwan, Ma'am. Kang runaan ti amin, di mo baybayan dagiti masetas ko. Kano mabalin, nayunampay ti agmula. Iti kasta, napinpintas abuyaan. Ayun, Ma'am. Awan rumbang apagdanagan nyo. Siya kun ti makaamo kadagiti masetas yo. Sige nga, Rod. Kat agyaman ak unay, Elvira. Mapankantuman ijay ayan daninang mo aloy da, Farah, anak ko. Apay ka di, Nanang? Adda ngamin ibagbaga na amabalin ang makatulong iti panagadal mo. Ha? Sa dino kay kano, Nanang? Kan asino ti makatulong kanya? DSWD kanumat, anak ko. Adda ka no offer da para kadagiti awan aramaten na nga agiskwela. Mabalin mo kano ti ang trabaho ijay, kabayatan nga agis iskwela ka. Ay na, nagsayatan ngay no kasta, Nanang? Saan lang aday ta, anak ko? Tulungan da kapay kano nga ag-apply kadagiti educational assistance wenno academic sponsor inton sumrakan iti kolehiyo. Talaga, Nanang? Wen, isumutimbaga ni ninang mo kanya kanak ko. Angam na saysayaat, no da kayo tagsarita. Iso amapan kanto ije balay da, wen. Imbilin na matlaang ngamin ti ipapan mo ijay, taadda ka no itadnakan ka. Sige, Nanang. Dumagasak to inton bigat. Agdiritsuak to ijayan, apama na malpas ti klasik. Congratulations, Manang Farah. Oh, sabong parakan ka, oh. Wow! Adapay pa flowers ni Mayor, ah. Siyempre mo Manang. Amok ngamin nga awan boyfriend mo amang tad iti sabong. Iso ngayon gatangan ka na.
Anya? Kat agyaman ak nga rod ading ko. Aywan gayam, ni Nanang, sa dino ti ayan na. Tay Jay, kasarsarita na ti mais aperen. Ay, Betan, agturungan dito ni Nanang. Congratulations, para anak ko. Agyaman ak Nanang. Ay na, kamaudyanan na. Nagturpos ka matlaangan. Kalpasan ti ado arikat kan sakripisyo ang nagdaldala naman ako. Nagdaldalanan tayo ko naman, Nanang. Ngamin, da kayo ti adda itilikudan amin dagito abalegik. Kat agyaman ako unay. Ngamin, nuawan kayo. Amangan mo sa anak mata nakaturpos. Gusto daytan manang. Nanang, makapailuyos kayo. Agawit tayo din. Nagluto ak iti basit na pagsasangwan tayo. Anak ko ay. Nanang. Agyaman tayo iti Diyos. Gaputasan na tayo abinaybayan. Maisubli amin kan kwa na apamadayaw. Congratulations, Ading! Thank you, Manang. Kablaawan ka iti panagturpos mo, Jordan, anak ko. Agyaman ak, Nanang. Isagot ko kada kayo ti diplomak. Dayto yun ti bunga nagiti bannog. Rigat, ken sakripisyo yo kada kami kani Manang Farah. Jordan, anak ko. Huston, Jordan. Kita mo, agsangit manan ni Nanang. Ha? Di kayag danag. Talwa ni Ragsak na ito'y anak ko. Numarik na yun lang umati marikrek na kita. Nalao sa Ragsak ko. Kasladyak pa ila mamati. Nga addan anak ko ang maestra kan siman. Talaga na ayat ni Diyos. Nga minsan na tayo ang binaybayan. Tinarabay na tayo aging nga nagturpos kayo, anak ko. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakanggan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat adumdumnget. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat kan mangipatulod kadag iti kapadasan nyo iti biag, adiyon tupulos malipatan, ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income or nosan, kan idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. May samanan ang naragsak nga aldaw kada kayo amin papagayam. Sapay kumata adda kayo akanayon iti nasaya at akasasaad, kabayatan tiing kay panagdengdengeg dito'y programa tayo. Ti surat ngayon ta ikanbiag ita, ket nagapu ni pagayam tayo a Shirley, manipod probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin awatem payman tinabara apanang kablaaw ko kada kayo amin amang bukbukal kadag iti drama iti daytoy a programa. Pagyamanan mi unay gaputa adda kayo amang mangtedliwliwa kabayatan ti income panagtrab-trabaho ken panagin inana. Shirley kunamlat ta kumakanyakon. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ibinglay tinagbalin apadas ko iti biag. Padas, ajak tupulos malipatan, gaputa aging gaita ket madama ang mapaspasamak paylaang kanyak. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti ag salaysay. Ni, asino nga'y tagwalwalis ijerwan? Ket no nalpasak maten ang nagwalis itay. Ninanang mat, kat no nakita na mat ti panagwalis ko itay. Ang apingi nga taawalwalisan naman ang.
Puaya, pati panagwalis dito'y arubayan, kasadot yaw nga ramitan, masapul adugdugyan ti trabaho yaw, sayang ti banog, di yumat amo at harimaanan ti agwalis. Ay na, ay, kimaro manan ti ugali ti katugangak. Sumana umanan bayat ti panagwalis na iti arubayan. Sigurado asyak manan ti paspasagidan na. Ay, nagrigaten ayat ti makikabbalay laeng. Yamanan ayat ti day-dayo mo dumam ti tasi kamiling. Tigtigat. Ay taman lang iwat mo ti magmagdag. Ay na, dagiti agwal-walis dita Di dapat nga rod walisan amin. Kundi walis-walis da, ngam di dapat palpasan ti trabaho da. Ay, umunagak man laangan iti silad mi. Baybay ak idan nga agsarita kin ni Tatang Iderwar. Ni, ayan nga iti inlutok adinengdeng ideal daw. Ado pa'y day awan mo dito yan. Amangan no aday, Jeref. Kita agman. Awan mo dito eh. Ayan na nga eh. Ay, naugasan mo't gaya man ti kasirula ang naglutwak. Ay, naibos siguro. Anya ti birbiro ka, anak kaw. Ay, kwa Tatang. Jay man inlutok adinengdeng. Mabisinak ngamin. Mga anak ko ma. Ti amok at adupay day jay ngam awan mo't gaya man. Aywan, adupay magagpay sunay jay. Ay, iso gamin tinagsidak itay. Kinalabak pa'y may tsak pa'y arimwarak. Ay, apa yan? Agan ano kaya? Anyaya ti berbero kanyang. Tay din ang dengain loto ni Shirley Ideal daw. Kawan mutin di tawi. Adupay mo dayjay, tay so pa'y tinagsidak iti nang ilabana. Dayawanan na, impakan ko ni iti asaw. Anya? Ha? Ay, Ni, apay ngay nanang, kat no kaluto dayjay, kan mabalin pa'y matasidaan dayjay. Taapay ngayon ka impakan iti asaw. Sayang. Sapay naimas ti pan nakaluto na. Naimas niya. Kano nagapgan? Ha? Nagapgan asasaw mamiling. Nusto mo titimpla na. Laklakayan kan. Ngam di mo amo ti mangraman iti naimas. Naapgad nga road kunak. Iso nga impakan kon iti asaw. Ado matitlog dita. Iso ati iluto masidam. Sika, Shirley. Itlog ko nam. Kano nagadumat a karni dita ref. Saan lang amay may satyal daw, Shanaw. Si daan tayon to dagita karne kadagiti sumarsaro nung aldaw. Nawatam, Lakay. Apay bakit? Awan ka di pa'y umdas ng ornong mo? Para ito yun niya. Among matan ti ugali ni Nanang. Numabalin, lumasin ta ko man iti pagyanan. Apay, anya manan ayat, inaramid na kan ka. Awan matkat di. Ngam panag ko nakit nasaysaya at no lumasintan. Nang ro nakit dandan ni ako nagpasngay. Ala, di kagdanag bakit? Lumasin tayon, apama na makapasngay ka. Agpaiso lakay? Wen, ang no ita, anusan ta pa ilati bakipagnaid ka dananang. Kurang pa'y nga minturnong ko. Saan pa'y ang makaanay, ang makapatakdar ta iti balay? Isungagan anos ka pa'y lahing, ha? Ay, mayatagyan! Malpas amangan! Agoldag akaslababoy! Anya man ang dayjay. Indakman kitain. Anya man nga tanayat pagal-alburuto ni Nanang. Nanay! Apay nga'y asikataglablaba, Danfar. Apay, ayan tinalay nga sawam. Iso ati rombang aglabasan kat asika. Ada iti silid mi Nanang, agin ina na. Agin ina na. Apay, nakabanugan na nga'y kuma. Kano nagmalmalamot ang nagililad dinararamid na. Ni Nanang met. Apay, di yung makita naglinis, nagluto, naginaw. Kano trabaho na mo't amin na natrabaho dito balay. Ay katrumbang lang Awan nga ro trabaho na di trabaho namin ang matrabaho dito balay. Adak di Nanang. Ang pangasiyo. Tadiyo kumamot palaluan una di asawak. Kas makita yung met.
Masikog ni Shirley. Makapadakas kan kuha natin nalabo sa panagbannog. Di ka nasaya, tama exercise. Iti kasta, saan amarigatan nga ganak? Saan aday tagol oldag ti kukun na? Anya? Kahit pudno sana ya. Pagsayatan na lang ti panagtrabaho na iti unag ti balay tapno ma-exercise. Ngam no sakitan na. Di oray pumanawan dito'y balay. Apay kasta tilangam lakay. Apay kunak. Adda ka di parikot. Awan, mate. Ngam agawid ka nun ni Manong Albert. Kadwa na ti pamilya na. Kat dito'y dan balay ngagnad. Ha? Imawag mat ni Manong Ronald. Agawid ka nun ni bakat na manipod Taiwan. Kat dito'y ka nung agdiretso. Agawid damot tan dito'y kat dito'y hindi pagnadanda. Saan mo mat amabalin alapdan ida? Ngamin, family house yung mat daytoy. Daita nga rod kat. Kat, anya ti planom lakay. Nagaduta yun ngay nga agnag dito'y balay no bilang lakay. Wan nga rod. Ang anya nga tanong ay patakter tapay lang iti oray basit lapag yanan tayo. Di talikod ti balay. Mayatak iti day talakay. Uray basit pay laang tinapatag at dapagyanan ta. Kababain mo ti makilublubon kadagiti kakabsat mo. Sige nga rod. Kasaritak to nga rod dananang kentatang. Tay bagak ti maipapan iti dayta. Imbag pa ni Hilda nga asawa ni Albert. Tay ikanak iti kwarta. Jay asawa ni Denver ngay. Oh, pulos! Oray 5 adulaing awan pa inyawat na kanyak ay surun kaun. Kung namatanag ka, pwede abroad ni Hilda. No saan ngay? Amangan no di pulos mang tad di manugang mau. Ha? Ay, dinakman kun kontrag si Katsanaw. Matibang kanay. Kasi kapay ka daganas Oo na yan, minana. Nagalas ti ugali magbatanay. Adayumot anasingsingpot ni Hilda ngam day at Sharlay. Ang padadalaang iti asawa ni Ronald kunamat lang Santa. Ha? Santa Santita. Wow! Saan nga kagkaganay? Gabi ti gayam unag na. Panalaw ti panangilon-lunod na kanyakaw. Ha? Ay, unay lakit din ti katugangak a babae. Noan niya lang at naaya ti basol ko kankwana. Tumok nun samit sa dilang tigura na kanyak. Bakit? Di mo latay kaskaso ni Nanang, ah? Hala, sumbakakid din iti silita. Siya akong ti makisarita ka ni Nanang. Denver. Alan, umunag kan kunak. Ha! Lumasin kayaw! Tapno iwasan yaw dagiti matarabaho dito'y balay. Talaga kit di asadot kayo na ikamkamang awan pa'y sir-serbay amanugang. Nanang, nalabos mo't una yun ti panagsasauyo iti asawak. Awan mo't madingar aramidan na kada kayo. Di da kailangan ro din sungsong-batan. Ngam sa ukay lata sao. Makapahay blood mo't ti kastangar aramidan yun, Nanang. Kahit tanya kumaita. Siyak ti apam. Apaan nak ngaydam. Gapulang ita asawam. Ay di nakman sungba-sungbatan akasta si Kadenbar. Kasanumot ngamin. Aglablabos kayo, Nanang. Awan mo't madingar aramidan ti asawa kada kayo. Nakasingsingpot tupay kada kayo. Ngim kastakit din ti trato yo kun kuana. Nasingpalt. Singpot kita ba isaw? Wano saan? Agin si singpot. Agin wawalays. Ngam jay magkayam cellphone na ti pindo-pindotan na. Gusto, Nanang. Pangasiyo ko, mamit. Embag pa di asawa ni Manong mo an Albert. Dakkel ti pakairanudan kun kuana. Ta asawam ngay, pulos. Ang padadalaang iti asawa ni Ronald. Pwek! Naiturog ko gayam dito yung sofa. Agalas 3 iti malam. Ay, namagaan mo't siguro dagiti linabak. Mapan ko akasanan. Itikas na makupin kon.
langatan ni Nanang. Amo namat nga adda sinampay ko. Nga nagpuurkit din. Ay, awanan. Agat asok lakit din dagiti sinampay ko. Iso kaday, alimbasin kayo. Tapno maaramid matan ti asawam ti kayat na. Andres! Nanang, anyang Andres ti sasawa niyo mat? Pudno mat, sana ya. Manipod ita. Andreson ti panagan ko kan ka. Ngamen, under na ka ti asawam. Unay kay mat Nanang. Amuyo mat akaan anak lang ni Shirley. Sana dahi tatira saun. Teko namkit dahi talaga sadok ti asawam. Pangasyo, diyo kumamat ikasta-kasta ti asawa. Tasan akasta ti trato dagiti naganak na kanyak. Na, tanasur-surom pa yan ti sumungbat-sungbat kanyak, Denbar. Sana ka sumungbat no amok ada kayo ti Husto. Agsubsobra kay ngaminan Nanang. Limasin kam lang aro dun iti pagyanan. Ngem sumurot-surot kay latamet nga umay mang pagpabain iti asawak. Ha? Di uray na siyak ti agpungtot. Amuyon ti ugalik no siyak ti makaunget. Isa pangasyo Nanang. Huston ti kasta atrato yo iti asawak. Bagbagam to man di anak mo siya no? Sino nga anak kaw? Na, kat ni Denbar ah. Tapay ni Dimbar. Nagturod matan amang sungba-sungbat kanya. Ah. Dinak matan res-respetuan ngay nana. Tapay nga may. Ay basta, jak kayak tikas jay nga ugali na. Mamukan. Kan amok matan ni Dimbar. Saan mat asumong batday jay? No amo na abasol na. No amo na si katika malay ay kasumong bat ah. Kela pa nagpampanunot na ita siya no? Na. Oray asino ti pagdamdamagam. Saan arumbang nga inkasung-basung-batan dagiti naganak mo? Si katikilaw ti panagpampanunot na. Kanayon apagpupudutam jay tao nga awan met madingar aramidan na ka. Makitam! Pati si kakot isakit mo da dya, Sherlay. Na. Nagalaskat nga ugali mo siya daw. May sakabal. Di ka pa'y mapangnamnamaan amang isakit ka na tao. Siyak ti asawam. Siyak ti na dagiti talong anak ka. Eso asyak nga raw ti sakit mo. Nawatam! Ay, umayak man nagtambay biit dito'y balayo, Shirley. Aywan umunag ka, abirat. Agtugaw ka. Ay, agyaman ak, Shirley. Umay kuman paginanaan tilapayag ko, uray apagbiit laang. Ha? Ay, imbag taman anusam di katugangan ta. Kasla jakon maanusan ti kinalaing nangagsao. Ang mga nudyak mapuutan kat masungbatak iti pabaribar. Ay, naku na mo, nabirat. Kinapudno na kasla kayat kumita na sungbatan. Iso na lang tadyak kayat nga agrikyar kami. Apay aya, anya tinapasamak. Idi kalman, naladawak ang nagriing. Nakita ni Nanang ni Manang Hilda ang nakatugaw iti salas. Nagwalis ni Nanang iti arubayan nga awan nang ngagko sa una. Agis istoryada pa'y nga rod kabayatan ti panagwalis na. Agkapkapimat ni Manang Hilda ang nakatugaw. Nakasikkawil pa'y ah. Itay agsapa, nasapa ak ang nagrieng. Nagluto ak, naginaw, nagwalis sa akto nagtugaw. Ang idi agrieng ni Nanang, ay na, nagadukit din nga sa una. Pinanawa ko na. Ay na, kasta talaga ni Nanang abirat. Kastamot lang ang tararamidan na idi kanyak. Uray to pa'y itaalimasin kamin. Kat sumurot lat pa dito nga umay agsa-usao. Nang runa di taarubayan. Nagpigsa ti sa una nukwa. Kaslay gaggagara na. Ay, jak maanusan ti kasjay. Sapay ada paborito na amanugang kan apo. Ay, pudno day ta abirat. Nadlaw kumat day ta. Ngamjak latan ng tagtagari. Mariknak mga ti panangisakit ni Denver kanyak. Iso nga okay lang ang kanyak. Imbag atay sakit na ka, siyak ngay, pulos. Awan pa'y mangag kong ay baga ti asawak. Saan nga agtagtagari iso amasurunak.
Kita'y ka pa awalis-awalis dita. Di ka malmalpasan nga gwalwalis. Ay katwan na tawan mo't daddo mga gwalays no di siyak lang. Da, Pati arubayan ti kaaruba, di da pa'y mawalisan. Kundi alis-alis da, di damot nga rod aglinis iti arubayan da. nagkuna alinisam ti arubayan ti sa balay. Ay, antal na ka man si Kasyanaw. Na. Kakit mangala iti posporo, tapo oram dagiti bulbulaw. Iti kasta, pumanaw ti malas. Ay sikat ti mga ramay, ta sikat ti nakapanunot. Na, may saka ba? Talagang awan pa kairanudam. Agpapada kayo lang kadagiti dua amanugang ta. Day talang agtog-tugaw ti kukunyaw. Di kayon to pa'y makatulong may sagaw. Ay, nagpatinggan san at talaga ti anos ko, abirat. Ha? Anyat kaya't mo asawan, abiran? Agasam met tamang mangan kami itay. Ngam, igid-giddan kit din ni nanang ti agwalwalis di kusina. Kit-kitaan namat amang mangan kami. Ugali ti ube nga adamatin nagnain na po'y manipod iti plato da. Ngamay na, sumana ukit din. Diyak kano ammo adisiplinaan amangan ti anak ko. Sanan to pidut-pidutan dagiti natnag ngain na po'y asumanao. Ay, Diyos ko. Ay na, ugali nan at talaga ti kasjay, abirat. Kat no isurot na pa'y tiwalis idi kanyak, aging ga ijay kwartumi. Magmagnaak nga umunag, kat walwalisan na ti pagpagnaak. Anya? Wen, at dalabasit arugit a makita na. Nagadun asa una, nagadun a pasagid na. Ay, imbag man tanaan anusam ti kasjay nga ugali na. Nakaimimot pa'y. Ay, masurunak. Awan mabalin tainamot nga rod nila kay ko. Ken maysa, okay lang. Ngamin, isakit nakmat ni Denver. Iso na lang tamauma akmat no kwa. Ngamjaklat na nagtagtagari. Narigat ngamin no kaap-apam ti katugangam. Ay, jakon maanusan. Iswa kasaritak ni Ronald tag subli kami ni Ijibalay. No di na kayat, ura isun tagbati ditoy. Pasensya langan ngam nasaysayatan a pumanaw kami ngam ti masungbatak ti katugangan ta. Agayan ayat kami pailaang idi ka ni Denver, nariknakon adinak kayat ti inana. Aging gaan nagkasar kami kat nagnaad kami iti mismo a balayda. Ado dagiti agkakasakit asao, ken pasagid na kanyak, ngam jak in kaskaso. Linmasin kami ngam isulat tamat ti ugali na. Isu ajak kasarsarita, ngamin no kasaritak makangegak laeng iti saan anasayaat. Pagyamanak laeng, ngamin nasingpet, nagagat ken responsable nga asawa ni Denver. Malaksid iti dayta isakit nakmet no maipapan iti inana. Di namat baybayan ti kasjay nga aramiden ti inana kanyak. 5 ti tawon ti anak mi ngam isupay laeng ti ugali na. Ada paborito na nga apo ken manugang. Isu nga no kasjay nga adda okasyon, mas kay kayat kun ti agkulkulong latan iti kwarto mi no kasjay amalpas dagiti matrabaho. Diyak amo no anya ti basol ko kenkwana taapay akasjay ti trato na kanyak. Amok asa anak met a perpekto nga inakan asawa ngam araramidak mati amin akabaalak para iti pamilyak. Jaklatan agtagtagari iti kasta saanen amanayunan pa itigura na kanya. Pagtaltali na edeklat ta ti respeto kenkwana kas ina ti asawak. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. To'y pagayam mo, Shirley. Ken ka pagayam, Shirley. Pakitaam latta iti nasayaat ti katugangam pagayam ko. Panagkunak saan akasta ti kinasingpet ken kinaresponsable ti asawam no saan nga insuro dagiti naganak na. Ipakitam latta ti ayat ken respeto kenkwana. Saan amat maturog ti Dios. Makita na ti kinasinaw ti panagpuspusom asaan a makita ti katugangam. Isemam latta no kasjay nga agsangsango kayo. Pakitaam iti nasayaat. Di mo aramiden dagiti saan na akayat. Kang ronaan iti amin, di mo itulok nga agsubang da iti asawam. Ngamin, ad-ad da akaunget na ka no agrikyar dang agina gapuken ka.
Patsyak nga agbaliw tumatlaang ti katugangam. Alakastan pagayam Shirley, kat pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.